Bienvenido, señor reflujo. Como pueden ver, El reflujo del compadre. padece aquí mi compadre un poquito de reflujo. ¿Ven un solito? Ahóguese. ¿Cómo? ¿Qué? ¿Oílo? ¿Oílo? Ah, no, pero mañana no, yo no ronco. Míralo. Ahí está José, ¿de qué lado? Míralo. ¿Quién? ¿Cuál? ¿Por qué? No ando. ¿Cómo fue eso? El reflujo, ahí está, captado en video, los videos más extraños y extravagantes, captados en video, un reflujo a todo lo que da después de una buena cruda. ¿Míralo? Y se mueve, güey, y se mueve tan. Un saludo, men. Men, un saludo. Un saludo, señor reflujo. La sonrisa, güey. Bye. Bye.